Kenapa Yamal menaruh sepatunya di dalam freezer atau kulkas? Dulu, Yamal selalu memakai sepatu dua ukuran lebih kecil agar kontrol bolanya lebih baik. Tapi kebiasaan itu punya harga mahal. Setiap selesai pertandingan, kakinya berdarah dan dokter memperingatkannya bahwa kalau dia terus begitu karirnya bisa hancur. Namun Yamal menemukan trik jenius. Dia masih memakai sepatu dua ukuran lebih kecil. Tapi sebelum digunakan, dia memasukkan kantong plastik berisi air ke dalam sepatu dan menaruhnya di freezer semalaman. Saat air membeku dan mengembang, sepatu itu meregang dengan sempurna dan akhirnya jadi pas di kaki Yamal.